Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, ja jestem Onem, a to jest moja świątynia gracza i uwaga, wiem, wstępy są nudne, ale nie przewijajcie, bo tu jest konkurs, tak więc słuchajcie mnie uważnie. W dzisiejszym oto materiale przychodzę do Was z czymś innym, z czymś kompletnie nowym na moim kanale. Jest to taka masa przycisków do klawiatur od firmy Genesis, które będą do zgarnięcia. Cóż to jest, po co, na co, komu to potrzebne? To są, moi drodzy, przyciski, które możecie sobie zamienić na Waszych klawiaturach mechanicznych. Generalnie one są kompatybilne z większością klawiatur. Macie je tutaj w różnych kolorach, zaraz dokładnie Wam streszczę. Więc tutaj przyjrzymy się każdemu kolorowi z osobna, zobaczymy, jak one są wykonane, więc zobaczcie też krótką prezentację. I uwaga, 12, tak, dokładnie 12 takich sztuk w wybranym przez Was kolorze będą do wygrania. Już co? Dlatego, że już teraz startuje konkurs, a dokładnie 2 rozdania, czyli nie musicie kompletnie nic robić, wystarczy, że się zgłosicie. Czyli dzisiaj od 24 czerwca do 30 czerwca macie szansę na zdobycie 12 takich egzemplarzy. Wszystko tylko, co musicie zrobić, to wejść albo na Facebooka, albo na Instagram, albo tu i tu, bo macie podwójną szansę na zgarnięcie takiego oto jednego zestawu. Czyli 12 osób wygrywa 12 takich zestawów przycisków w wybranym przez Was kolorze. Sponsorem tego oto konkursu jest firma Genesis. Za wysyłkę też odpowiada firma Genesis, za co serdecznie dziękuję, #reklama. Losowanie odbędzie się 3 lipca, potem gdzieś około tygodnia potrzebuje firma na to, żeby Wam je tutaj wysłać. Więc moim zdaniem warto, nie musicie nic robić, zgłaszacie się. Jeżeli zgłosicie się na Facebooku i na Instagramie, zostaniecie wylosowani tu i tu, to wygrywacie jeden po prostu zestaw, a ja losuję kolejną osobę. Widzicie, jak u Was dbam? A więc łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz, dajcie mi znać, czy Wy z czegoś takiego korzystacie i czy byście skorzystali, może tak, a nie jednak tak. A teraz zobaczmy sobie, jak one wyglądają tutaj z bliska. I tak oto wyglądają wszystkie obecnie dostępne kolory Lit 300 Modding K-Cups. Mamy tutaj szary, niebieski, pomarańczowy, fioletowy, miętowy oraz różowy. Wiem, nie ma tutaj czarnego oraz białego, a szkoda, bo też wiele osób bardziej preferuje takie kolory, ale właśnie chodzi o to, żeby się tutaj wyróżniać. Pewnie zastanawiacie się, ile to wszystko kosztuje. Jeden zestaw taki, jeżeli macie starą, przetartą klawiaturę, wszystkie przyciski, nie chcecie wymieniać, około 40 zł i macie nową klawiaturę. Ale czym one się wyróżniają i czemu są takie zajebiste? Otóż to, moi drodzy, mamy tutaj w zestawie oczywiście urządzenie do wyciągania tych przycisków i one są kompatybilne z większością klawiatur mechanicznych i nie przejmujcie się, jeżeli macie podświetlenie LEDowe, bo bez problemu one światło LED przepuszczają i są dodatkowo te przyciski wzmocnione, dzięki czemu wszystkie takie użyteczne, czyli wsad, shifty, spacje, entery i wszystkiego rodzaju tego przyciski nie powinny się tutaj przecierać. Tak więc mamy tutaj dodatkową wytrzymałość tych oto przycisków, jak i w sumie wszystkich, które są tutaj w tym zestawie. Mamy tutaj 112 przycisków i właśnie jak macie klawiaturę w takim oto ułożeniu, z takim stylu, no to bez problemu to będzie do Was pasować. W pudełku znajdziemy taką zbędną instrukcję, która nas poinformuje o kilku rzeczach, pewnie o których już wiemy. No i wszystkie przyciski, jak widzicie, są tutaj zapakowane bardzo ładnie. Dzięki temu nam się to w żaden sposób nie rozsypie. Super, że jest dodawane też to urządzenie do wyciągania, bo bez tego mogłoby być nam ciężko. Tak wygląda kolor tutaj fioletowy po rozpakowaniu. Jak widzicie, żadnych dziwas nie ma, po prostu zwykłe przyciski w innym kolorze. No i też możliwość tutaj przepuszczenia LEDów i zaraz sobie to sprawdzimy. I tak jak możecie zobaczyć, przyciski bez problemu tutaj pasują, w moim przypadku tutaj do klawiatury od AOC i wszystko działa tak jak powinno i dźwięk niczym się nie różni. I patrzcie, LEDy są tutaj przepuszczane, jeszcze zmniejszmy jedno i zobaczcie, włączymy. Widzicie, LEDy i całe to podświetlenie działa bez żadnego najmniejszego problemu, a dzięki czemu klawiatura może mieć lepszy, fajniejszy design. A tak oto wyglądają wszystkie kolory. Przed chwilą właśnie mogliście zobaczyć ten tutaj fioletowy. Na nim bez podświetlenia ciężko widać tutaj napisy. Na tym miętowym wszystko widać bez problemu. Na różowym również. Szary wygląda też bardzo ładnie. Na tym niebieskim
też słabo widać to i tutaj na pomarańczowym. Więc jeżeli chodzi o widoczność klawiszy bez podświetlenia, to wydaje mi się, że te tutaj są najlepsze, a te chyba trzeba bardziej używać tylko i wyłącznie z podświetleniem, bo bez, no słabo widać, a na tym fioletowym to już w ogóle, no na tym jeszcze po części, ale na fioletowym widać to wszystko najgorzej, więc generalnie mi najbardziej się podoba szary oraz tutaj ten niebieski. Generalnie możecie sobie kupić też kilka zestawów i ogólnie zmodyfikować i zrobić w pełni kolorową klawiaturę, czy może być ona kolorowa bez podświetlenia. Jeśli dodacie podświetlenie, to jak widzicie, efekt będzie zajebisty, tak jak przed chwilą wam pokazałem na mojej tutaj klawiaturze. Ja tego tutaj nie wyjmuję wszystkiego, bo zaraz mi się to pomiesza, rozsypie i potem będę godziny to kompletował, więc wszystkie kolory tutaj widać. Widzieliście na tych przyciskach, które są zamienione w mojej klawiaturze, więc każdy tutaj znajdzie dla siebie coś dobrego, ale fajnie, jeżeli by też powstał kolor biały oraz kolor czarny. To był taki kolor uniwersalny i dzięki czemu każdy już kompletnie mógł sobie zamienić tutaj przyciski. Pamiętajcie o tym konkursie, link jest na dole w opisie. Od 24 do 30 trwa konkurs do wygrania. 12 takich oto zestawów, 12 osób wygrywa. Kolor taki, jaki chce, więc mam nadzieję, że taki konkurs ode mnie dla Was, dzięki firmie Genesis, jest czymś fajnym i mam nadzieję, że sprawi Wam przyjemność. Jak wiecie, staram się tak robić, żeby nasza społeczność jak najwięcej korzystała z mojej całej tutaj działalności, żeby nie tylko ja korzystał, ale również Wy. Tak więc cieszę się, że tu jesteście, mnie wspieracie i dzięki temu mogę podejmować takie fajne projekty oraz tutaj współpracę. Tak więc tak oto wyglądają te przyciski. Dajcie mi znać, co Wy o nich sądzicie, czy warto takie coś zainwestować, czy bylibyście skłonni zrobić sobie takie ultra mega taką klawiaturę kolorową. I cóż, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I jeszcze właśnie jedną muszę dodać, że ten tutaj, zobaczcie, materiał, widzicie, on jest taki troszkę bardziej chropowaty, czy to jest bardziej odporne tutaj na różnego rodzaju przecierania, ale nie jest on też śliski i fajnie zostało to zrobione, no i też się nie palcuje, to jest tutaj najważniejsze. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Dzięki wielkie, moi drodzy, trzymajcie się, cześć!